Wel, gai croesawu chi yn gynnes iawn, gweld gwynebau cyfarwydd a rhai newydd yn ein plith ni. Ni yn croesawu chi yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Oedd Steve yn chwarae nawr y dôn, yr geiriau, mae deisiau di. A dyna'n gweddi ni, ni'n ymwybodol, bydd popeth gwerth dim bore yma, heblaw bod Duw yn dod yn bresennol. Ond mae Duw wrth ei fodd yn siarad gyda ei bobl. Felly, ni'n gweddio byddwch chi yn ymwybodol o Duw yn siarad gyda chi bore yma. Fel chi'n gweld Emyr sydd yn arwain bore yma, gweddio bydd Duw yn ei gynnal le. Mae'r rhodri ffwrdd mae'n pregethu bore yma yn Horeb, Merthyr Tydfil. Felly ni'n cofio am rhodri. Gyda ar ôl yr oedfa, gai annog chi i aros, bydd cyfle i gael paned gyda'n gilydd yn y cefn fan hyn, ac yna am tua cwarter i 12 ysgosil i'r plant a bobl ifanc yn y cefn, ac yna ysgosil i oedolion fan hyn yn y blaen fan hyn. Ac yna o ran yr wythnos, cwrgweddi, mae cwrgweddi gyda ni yma am gwarter i 8 nos Fawrth, a wythnos yma mae Rhys Roberts, Christian Institute, yn mynd i ddod ato ni i rannu gyda ni ei waith e. Felly nos Fawrth, cwarter i 8, Rhys Roberts, Christian Institute. Yna paned y sgwrs bore di Mercher, mynd mlaen ar y gyfres yn edrych ar llyfr Ruth, felly cofiwch am hynny. Ac yna bore di Gwener, amser paned fan hyn am 10 tan 12, ac yna yn hwyr clybiau plant a pobl ifanc. Gyna bore di Sadwrn, cyfle i siarad Cymraeg draw yn Rwbeina, felly cofiwch am hynny. Ac yna Sul nesaf, Emyr eto bydd yn arwain bore ar hwyr. Mae holiadur wedi cael ei anfon allan i bobl y capel, yng nghyd-destun y gwyliau capel, felly jyst atgoffa chi i lenwi hynny. Ac yna casgliad y mis, ni'n casglu rhywbeth gwahanol bob mis, a mis yma ni'n casglu at Wycliffe. Beth yn union mae Wycliffe yn neud? Wel, mae Tabitha yma i esbonio i ni. Mae Tabitha yn gweithio i Wycliffe ac yn nes ymlaen yn rhan o'r oedfa, bydd Tabitha yn dod ymlaen i esbonio fwy i ni fe fod ein gweddiau ni lle bod yn bwrpasol ac yn benodol, a hefyd fe fod ni lle ymateb wrth gyfrannu i'r gwaith pwysig yma. Credu dyna'r coeddiadau. Nos Fawrth yn y cwrgweddi, fi'n ein edrych ar Salm 47, a un o'r adnodau oedd yr adnod yma. Canwch fawl i Dduw, canwch fawl i'n brenin, canwch fawl, y mae Duw yn frenin ar yr holl ddeiar, canwch yn ddeallus. A ni'n cael y cyfle heddi i wneud hynny, i foli yn calon ac i foli yn genau hefyd. Gydwch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni yn falch o'r cyfle i ddod gyda'n gilydd bore yma i daddoli di o arglwydd i ni yn dy garu di. Ac yn ymwybodol bod ni'n caru ti am i ti yn gyntaf yn caru ni. Helpa ni bore yma nawr i ymateb i'r cariad yna, i dyfoli di a'n calon, i dyfoli di a'n genau, bydd ein canu ni'n ystyrlon. Byddwn ni'n ymwybodol o Dduw, dy fod ti yn bresennol. Ni'n cyflwyno'r oedfa ar ei hyd, y bydd popeth yn glod i ti. Ni'n cyflwyno Emyr wrth efo agor y gair. O arglwydd, gna ni'n bobl sydd yn disgwyl oddi wrtho ti. Ac y byddwn ni'n mynd o yma yn ymwybodol bod y Duw byw wedi siarad gyda fi, gyda ni fel unigolion ac fel cynulleidfa. Bydd gyda rhodri bore yma yn Horeb cynnal e o arglwydd a wneud i ddod i'n plith ni gogoniant Iesu Grist. Ni'n gweddio'r cyfan hyn yn ei enw hyfryd e. Amen. Amen, diolch Gwydion. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd. Can, wel, mae'n dechrau efo cwestiwn yn dydi, pa obaith sydd i ni? Beth yw'ch gobaith chi, yn beth neu ym hwy chi'n gobeithio y bore yma? Wel, yr ateb sy'n cael ei roi ni, pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Dim ond Crist. Crist a'i groes. Ac ymlaen. Rwy'n ni sefyll i ganu dy'n gilydd. I see.
ni'n parhau bore yma i edrych ar yr Efengyl yn ôl Marc. Ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy'r llyfr yma. Llyfr sydd yn rhoi cofnod i ni o fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi cyrraedd pennod 7 y bore yma. A mynd i fod yn edrych ar adnodau 1 i 23. Yn ein darlleniad ni yn clywed am grŵp o'r enw y Phariseiaid. Ni wedi clywed amdanyn nhw'n barod yn y llyfr nôl penodau 2 a 3. Ac un o'r pethau sy'n amlwg yn wir am y Phariseiaid yw bod eu gobaith nhw ddim yn Crist a'i groes. Oedd eu gobaith nhw ynddyn nhw eu hunain. Dyna lle o'n nhw yn pwyso ac yn dibynnu. Felly, fel fi'n gweud, ni wedi clywed amdano nhw'n barod. Nôl ym mhenod 3, ni'n clywed bod nhw'n dechrau cynllwynio yn erbyn yr arglwydd Iesu. A nawr, chi'n teimlo bod yr pressure yn cynyddu fel petai. Maen nhw yn dod ac yn herio Iesu a'i ddisgyblion. Wel, gadewch i ni ddarllen pennod 7 ac adnodau 1 i 23. Dyma air Duw. Ymgasglodd y Phariseiaid ato a rhai ysgrifenyddion oedd wedi dod o Jerusalem. A gwelsant fod rhai o ddisgyblion Iesu yn bwyta ei bwyd a dwylo halogedig, hynny yw heb ei golchi. Oherwydd nid yw'r Phariseiaid na neb o'r Iddewon yn bwyta heb olchi ei dwylo, hyd yr arddwrn, gan lynu wrth draddodiad yr hynafiaid. Ac ni fyddant byth yn bwyta ar ôl dod o'r farchnad heb ymolchi. Ac mae llawer o bethau eraill a etifeddwyd ganddynt yw cadw megis golchi cwpanau ac ystennau a llestri pres. Gofynnodd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion iddo, pam nad yw dy ddisgyblion di yn dilyn traddodiad yr hynafiaid, ond yn bwyta ei bwyd a dwylo halogedig. Dywedodd yntau wrthynt, da y proffwydodd Eseia amdano chwi, rhagrythwyr. Fel mae'n ysgrifenedig, y mae'r bobl hyn yn fy anrhydeddu a'i gwefusau, ond y mae ei calon ymhell oddi wrthyf. Yn ofer y maint yn fy addoli, gan ddysgu gorchmynion dynol fel athrawieithau. Yr ydych yn anwybyddu gorchymyn Duw ac yn glynu wrth draddodiad dynol. Meddai hefyd wrthynt, rhai da ydych chwi am wrthod gorchymyn Duw, mwyn cadarnhau eich traddodiad eich hunain. Oherwydd, dwedodd Moses, anrhydedda dy dad a thfam, a bydded farw'n gelain y sawl a felltithia ei dad neu ei fam. Ond rydych chwi'n dweud, os dywed rhywun wrth ei dad neu ei fam corban, hynny yw offrwm i Dduw, yw beth bynnag y gallasit ei dderbyn yn gymorth gen i fi, ni adewch iddo mwyach wneud dim i'w dad neu i'w fam. Yr ydych yn dirymu gair Duw trwy'r traddodiad a drosglwyddir gennych, ac rydych yn gwneud llawer o bethau cyffelib i hynny. Galwodd y dyrfa at o drachefn a meddai wrthynt, gwrandewch arnaf bawb a deallwch. Nid oes dim sy'n mynd i mewn i rywun o'r tu allan iddo'n gallu ei halogi. Ond y pethau sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi. Ac wedi iddo fynd i'r tŷ oddi wrth y dyrfa, dechreuodd ei ddisgyblion ei holi am y ddameg. Meddai yn wrthynt,
A ydych chwythau hefyd yr un mor ddiddeall? Ond i welwch, na all dim sy'n mynd i mewn i rywun o'r tu allan ei halogi, oherwydd nid yw'n mynd i'w galon, ond i'w gylla. Ac yna mae'n mynd allan i'r geidi. Felly, cyhoeddodd ef yr holl fwydydd yn lân. Ac meddai, yr hyn sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n yn ei halogi, oherwydd o'r tu mewn, o galon dynion, y daw allan feddyliau drwg, a peteinio, lladrata, llofruddio, godenebu, trachwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, ynfydrwydd. O'r tu mewn, mae'r holl ddrygau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr. Mae Gwydion yn mynd i rhoi gair i'r plant. Diolch. Da iawn, da iawn. Nawr, fi'n mynd i ddweud pethau nawr amdano chi yn jocan i fi, okay? So fi ddim eisiau ei fynd yn upset. Ond meddyliwch os byddai ni yn dweud amdano chi, ti'n gas. A fi'n edrych wedyn ar Beca. Ti'n dweud celwydd. Ti byth yn maddau. A bod fi'n dweud pethau cas amdano chi gyd, a fi'n pwyntio ti. O chi'n gwybod, bob tro fi'n pwyntio at rhywun, sawl bus fi'n defnyddio i bwyntio ato chi? 1. Lle mae hwnna'n pwyntio? Lan. A lle mae'r 3 arall yn pwyntio? 1, 2, 3. Ato fi. A chi'n gwybod pan i chi yn gweld beiau mewn pobl eraill, oedd siŵr chi wedi clywed o'r blaen, ond mae 3 bus yn pwyntio ato fi. A mae'n hawdd gweld pobl eraill, ti'n gas. Mae'n rhaid i fi holi fi hynna, ydw i'n gas. Ti o hyd yn meddwl mae ti sy'n iawn. A ni'n gweld beiau, a ni'n pwyntio bus at pobl, mae un ofnadw, mae hi'n ofnadw. Ond mae 3 bus yn pwyntio ato fi. A chi'n gwybod beth mae Duw yn neud? Allwch chi weid mae'r bawd yma'n pwyntio lan at Duw. A mae Duw yn gweld popeth. A mae Duw, am fod yn garedig, am fod Duw yn caru ni, mae'n gafel yn y bus yna, a mae'n pwyntio'r bus yna yn ôl ato fi. Fe bod fi ddim yn edrych ar pobl eraill, ond bod fi nawr efo sawl bus sy'n pwyntio ato fi. Da iawn. 4 nawr ato fi, pob un ato fi. A mae Duw yn dweud, pa'n edrych ar pobl eraill, edrych ar ti dy hun. Ac edrych lan. A beth mae Duw yn dweud yw, edrych ar Gwydion. Mae calon ti, lle i drial bod yn well, ond mae calon rhywun sydd ddim yn Gristion yn ddrwg. A mae Duw yn dweud, edrych lan. A pam nath Iesu Grist dod i'r byd? Pam nath e'r byd o gwbl? Da iawn ti, ie. Nath e'n ddod yn benodol, achos mynd i'r groes Duw, cosba fi nawr, fe fod pobl fi yn gallu cael maddeiant. Pobl sydd ddim yn heiddi, fe fod nhw'n cael calon newid o tu fewn. Ac felly, mae gyda ni gallu cadw bawd lan. Beth yw hwnna? Newyddion? Da, ie. So, yn lle pwyntio bus, cofio, mae eisiau fi edrych arno fy hunan, ar Dduw, a newyddion da yw, mae Iesu Grist yn cynnig bywyd, maddeiant, calon newydd. So tro nesaf byddwch chi'n gweud wrth rhywun, ti yn beth bynnag, cofiwch, na, mae eisiau fi edrych arno fi hunan.
A y peth pwysig yw bod chi'n newid o'r tu fewn, bod Duw yn newid y galon, a mae'n gallu. Newyddion da sydd gyda ni, sef Iesu Grist. Reit, gyrwch i ni weddio. O Dduw ein tad, diolch am Iesu Grist, diolch bod ni'n gallu cael maddeiant yn Iesu Grist. A ni'n cyflwyno y plant yma nawr i ofal di, yn gweddio bydd bob un ohonyn nhw yn dod i wybod am Iesu Grist fel un sydd wedi eu hachub nhw. Helpa ni beidio gweld beiau yn pobl eraill, ond i edrych arno ni'n hunain, ac i lawenhau bod Iesu Grist yn cynnig maddeiant am bob pechod. Derbyn ni yn ei enw fe. Amen. Diolch yn fawr i chi. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall, rhif 453. Bydd y geiriau ar y sgrin. Nad i'n fodloni a rhyw rith o grefydd heb ei grym. Hynny yw, pa gadlu fi fod yn satisfied gyda just rhyw golwg allanol o grefydd, o ddilyn Duw. Ond heb ei grym. Ond beth i ni wir eisiau? Wel, gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd annwyl i ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd. Ni'n falch bore yma i groesawu Tabitha yn ôl unwaith eto. Mae Tabitha wedi bod sawl gwaith nawr i siarad am y gwaith gyda Wycliffe, ond Tabitha, ti eisiau dod ymlaen i ddweud mwy. Diolch. Mae hi mor braf cael bod gyda chi eto. Y rhai sydd ddim yn fy adnabod i, Tabitha dwi, a dwi'n gweithio gyda Wycliffe Bible Translators, ond dwi ddim yn cyfieithwr. Dwi'n gweithio gyda Eglwysi yn Cymru a De-orllewin Lloegr i rhannu am y gwaith Wycliffe. Dwi'n byw yn Abertawe gyda fy ngwr Nathan, mae'n bleser gen i rannu â chi heddiw ychydig am sut mae Duw ar waith ledled y byd drwy waith cyfieithu'r Beibl. Ond cyn hynny, mae gen i gwiz bach heddiw i'n cael ni i feddwl. Felly, cwestiwn 1. Beth yw'r fanana hiraf a dyfwyd erioed? Dwi'n addo bod hyn yn berthnasol i gyfieithu'r Beibl. So, hugain 90 neu 140 centimetr. Codwch eich dwylo i fyny ar gyfer A. Dwylo i fyny ar gyfer B. A C. Yr ateb yw C. Is it up there? There you go. Mae'n, I don't know, falle, fawr iawn. Yn China y mae hi, neu oedd hi? Cwestiwn 2. Pa un o'r rai sydd ddim yn fath o ffrwyth? Trwyn y marw, ffrwyth y trwyd drewllyd, neu ffa hyfynia? Pa un sydd ddim yn fath o ffrwyth? So, dwylo i fyny ar gyfer A, a B, a C,
Okay, yr ateb yw A, achos yr enw go iawn yw bysedd y marw. Yeah. Okay, question 3. Ble mae'r goeden afalau fwyaf yn y byd? Awstria, Lloegr neu Kazakhstan? Dwy lyw i fyny ar gyfer A. Dwy lyw i fyny ar gyfer B. Okay, and C? Wel, yr ateb yw Kazakhstan. Da iawn, pawb. There we are. Dwi'n credu ein bod ni gyd wedi dysgu rhywbeth newydd heddiw, ond dwi'n gobeithio nad hynny yw'r unig beth yr ychydig cyn i cael o neges heddiw. Mae'n wych dysgu am ffrwythau, ond beth mae'r Beibl yn dweud am ffrwythau? Mae Psalm 1:1-3 yn dweud, Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffwrdd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr. Ond sy'n cael ei hyfrydwch yn gyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ddydd a nos. Y mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dwr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddail yn heb fod yn gwywo. Beth bynnag awna, fe ywydda. Yn union, fel y goeden sy'n tyfu i fod yn fawr ac yn gryf, pan fydd yn cael ei phlannu wrth ymyl dwr, pan fyddwn innau'n plannu ein bywydau ar air diw, yn treulio amser yn darllen y Beibl, gan ddysgu ohono a chaniatau ein bywydau gael ei newid, dyn ni'n tyfu fel dilynwyr diw gan gynhyrchu ffrwythau da. Cafodd un o'n cyfieithwyr o'r enw Lon o gymuned Bunong yn Cambodia ffreiddwydd am goed coffi. Gwelodd goed a oedd yn denau heb ddail na ffrwythau. Doedden nhw ddim yn cael ei dyfrio nac yn cael y bwyd neu'r gwrtaeth cywir. Ond roedd coed a oedd yn cael dŵr a'r gwrtaeth yn tyfu'n fawr ac yn gryf, gan ddwy'n llawer o ffrwyth. Mae e'n dweud bod hynny fel yr eglwys. Hynny yw un brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist dyfu'n gryf yn ei ffydd, fel coed mawr sy'n llawn ffrwythau, mae angen dŵr a gwrtaeth arnynt, sef gair Duw. Mae angen y Beibl arnynt, mae angen y Beibl ar yr eglwys i dyfu. Ond yn anffodus, i un o bob 5 o bobl ledled y byd, mae fel petau gair Duw wedi gloi mewn iaith arall. Sut y byddant yn dod i wybod am Iesu? Sut y byddant yn tyfu yn ei ffydd ac yn dwy'n ffrwyth? Mae gennym ni gyfrifoldeb i gyfieithu'r Beibl i iaith pawb, fel y gallwn fyw mewn byd lle gall pawb adnabod Iesu trwy'r Beibl. Dyna beth yw nod Wycliffe. Hynny yw ein gweledigaeth ni. Mae gen i fideo i'w ddangos nawr o Lon yn rhannu ei stori am ei ffreiddwyd a'i obaith i bobl Bunong yn Cambodia. Bye. Đây cặp anh có nào bươi cấp, nó cặp plan nào phải plan ấy cặp kia nào bươi ngoái. Nào bươi này cặp sai tu lục mir này cái tam cà phê, yên mà chạy con lục bên này suy điểm, một cái luôn hà, ta trồng và một cái hà chạy con ta bên này điểm, yên mà ta in ha bang ta kalau ke krep ikar kafe rim rum ikar ne hom ai krep ikar kar ta jo man ta blun ha lan ri ke krep kar ta kalau ri ke ha dei tiêm lại ke ha ri ke chai puni tu hai dang pang truon ke vai nal dang ki pang ơi da ke mai kit dang ta ko fe ya mu ke lun ha ki pang pu lai yor mu ke tiak mu ke chi và ta lạc là máy tệ tiếc tệ chí bằng là luôn há và chiên quá và kẹp lại để anh nào bơi này gặp không ai cả kinh nắng
ก็มันละหันนาวคลายยอร์มาพงชิงตาจิปราพงปุนองแกดังตะเปินปูอร์ไกยอร์ละมูลังเกนาวกรังปรังเงยนาวเงยมหนุ่งในมหเกนาวเงยปุนองเนิมแกมาเกลขบังแกมาขึ้นนาวชิงมากรังปราเริ่มมาจูชีเริ่มมาเกนาวปลายอันเดยาก็มันละเกนาวคลายละเกนาวกรังปรังเงยนาวเงยขบังเนิมนาวเงยปุนองเนิมจีรอจีขึ้นนาลขึ้นวัดอันเดจันอันนาวชิงขบังเริ่มมาจูเริ่มมาปลายอันเดตะวันปูกาแฟเกจีเกเตียกเกนหาเกปลายดัง Roedd hon yn freuddwyd ag afodd lon lawr o flynyddoedd yn ôl. Ac ar ôl sawl blwyddyn o waith galed, cwblhawyd y Testament Newydd yn 2016. Ac mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'r eglwys. Yn blaenorol, roedd hyd yn oed y bugeiliaid yn cael trafferth deall gair Duw wrth iddynt ddarllen ac addysgu ohono mewn ieithoedd nad oeddent yn ei gwybod yn dda iawn. Ond nawr mae bywydau pobl Bwnong yn cael ei newid, oherwydd ei bod yn gallu deall y newyddion da am Iesu. Ond dwi ddim yn meddwl bod cael y Testament Newydd yn unig yn ddigon, meddai Lon. Os nad ym ni'n gwybod am y pethau yn yr Hen Testament, fyddwn ni ddim yn deall y Beibl yn glir. Felly, mae Lon a ddim cyfieithu Bwnong yn gweithio'n galed I cyfieithu'r Hen Testament. Ei gobaith yw y bydd pobl Bwnong yn gallu deall popeth y mae Duw yn ei ddweud yn y Beibl cyn bo hir, fel y byddant wedi ei greiddio'n ddyfn yn Iesu ac yn ei air, fel y gallant ddwy'n ffrwyth. Ac wrth gwrs, nid am gymuned Bwnong yn unig y mae hyn yn wir. Ledled y byd, mae Duw yn dod â gwirionedd trawsnewidiol ei air I bobl, drwy'r gyfieithu'r Beibl. Y llynedd yn unig, lansawyd 23 Beibl a 95 Testament Newydd. Mae hynny'n gyfradd o bron I 1 bob 3 diwrnod, neu 10 pob mis. Dechreuodd rhaglen iaith newydd ar gyfradd o 1 bob 19 awr y llynedd. Mae hynny'n 461 o ieithoedd. Mae hynny mor gyffrous. Mae Duw yn dod â'i air I felynau mwy o bobl, ddydd ar ôl dydd. Yn wir, y llynedd cafodd 197 miliwn o bobl y Beibl cyfan yn ei iaith am y tro cyntaf. Ond ydyw hynny'n rhyfeddol. Dyn ni dysgu amser hanesyddol yn heyrnas Dduw ac mae ei newyddion da yn cael ei lledanau I gyrion y ddeiar. Mae Duw ar waith drwy'r broses o'r gyfieithu'r Beibl. Ond mae llawer o bobl o hyd nad ydynt wedi cael gair Duw yn ei iaith. Mae trawsnewid bywydau pobl sy'n dod wrth cyfieithu'r Beibl yn ganlyniad I bartneriaeth rhwng pobl fel ni a chyfieithwyr y Beibl o bob cwr o'r byd. Felly, pa rôl allan ni ei chwarae yn y gwaith anhygol hyn? Fel arfer hoffwn eich gwahodd I ymuno â mi mwyn helpu I ddod â gair Duw I bobl ledled y byd. I ddod yn partner rhoi gair, give the word, sef rhywun sy'n rhoi bob mis. Oherwydd bod angen cymorth y gallant ddibynnu arno ar gyfieithwyr y Beibl fel y rhai sy'n gweithio ar iaith Bwnong. Efallai y byddwch chi'n cofio o tro diwetha, mae gennym gynnig rhoi cyfatebol o hyd, felly os ydych chi'n ymuno â ni heddiw drwy rhoi rhodd fusol, byddwn yn dyblu'r sum hwnnw am flwyddyn gyfan. Felly, os hoffech fanteisio ar y cyfle I ddyblu, llenwch un o'r ffurflenni coch yma a rhowch chi I mi ar ôl y cyfarfod. Galla dderbyn taliadau cerdyn hefyd, os yn well gennych rhoi rhodd intro. Ond os na allwch rhoi mwy rodd ariannol, gall pob un ohonom ni weddio.
Unwaith eto, dwi wedi dod â chopïau o'n chylchgrawn a dyddiadau gweddi. Llagellwch ddarllen mwy am gyfieithu'r Beibl a cael gweddi dyddiol syml i helpu i weddio am y gwaith. Mae gennym y bendith o fod ar Beibl yn y iaith a wyddomorau oherwydd bod rhywun wedi ei gyfieithu i ni. A gyda'n gilydd gallwn fendithio eraith a rhodd y Beibl yn ei iaith fel y gall Gaerdyw gyrraedd pob calon. Diolch yn fawr. Diolch Tabitha, fi'n siŵr os oes cwestiynau y pobl. Bydda Tabitha wrth i bod yn ateb nhw ar ddiwedd yr oedfa. Mae gen i weddi, o gen i air bach o weddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch am yr hyn i newydd i glywed ac yn llawenhau wrth feddwl am bobl mewn gymaint o rannau gwahanol o'r byd sydd yn yr misoedd a'r blynyddoedd diwethaf yma wedi cael derbyn dy air di yn ei iaith ei hunain. Ac arglwydd, ni'n diolch am y gwaith mae Wycliffe yn ei wneud yn hyn. A arglwydd, ni'n gweddio am lwyddiant, ni'n gweddio am gael glywed am fwy a mwy Testament Newydd a y Beibl yn cael ei gyfieithu ac arglwydd ni'n gweddio am gael gweld ffrwyth o hynny. Y bydde dy bobl di yn cael ei hadeiladu yn ei ffydd nhw ac y bydde rai sydd ddim eto yn dynabod di yn cael clywed y newyddion da yma arglwydd yn eu iaith nhw. O arglwydd yn Duw, bendithia y gwaith yma mwyn dy enw mawr di. A Dad, ni'n diolch i ti unwaith eto am gael y Beibl yn ein iaith yn hunan. Bod ni y bore yma'n gallu daddoli di ac yn gallu gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud arglwydd yn ein iaith ni. Ac arglwydd ni'n gofyn amdano ni y bydde di yn dwy'n ffrwyth yma yn ein plith ni. Arglwydd ni'n gwybod mae dair di yn dweud fod yna berygl. Ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu yn siarad am y goeden ffigus arglwydd, yn llawn dail ond dim ffrwyth. Dad yn edrych falle fel petai rhywbeth yno, ond dim ffrwyth mewn gwirionedd. A Dad, ni'n cofio'r geiriau hynny hefyd sy'n dweud mae dim ond coeden dda sy'n gallu dwy'n ffrwyth da, a bod coed drwg yn dod â ffrwyth drwg. Felly arglwydd ni'n gofyn bore yma arno ti i weithio yn ein calonau ni. Fel oedd Gwydion yn rannu efo'r plant, dangos i ni yn gyntaf i gyd nid beie pobl eraill, ond ein beie ni'n hun. A dangos i ni arglwydd fod na ffordd i ni i gael maddeuant, fod na ffordd i ni i gael ein glanhau, ffordd i ni i gael bywyd newydd trwy yr arglwydd Iesu Grist. O Dad, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni. Ni'n parhau weddio dros yr sefyllfa yn y dwyrain canol ar hyn o bryd. Yn gwybod fod yna llawer yn dioddau, llawer yn galaru, llawer yn pryderu ar hyn o bryd yn yr ardal honno ac trwy'r byd. O arglwydd, gweithio, ysgweli di fod yn dda. A Dad, bydd gyda ni nawr, am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Grymal 2. Rhif 2. Geiriau yma yn seiliedig ar rai o eiriau'r Apostol Paul. Person oedd yn hynod o grefyddol, yn hynod o hunan gyfiawn, yn rhagrithiwr llwyr mewn gwirionedd. Ond nath Iesu yn ddangos iddo fe a gweithio yn ei fywyd e. A felly mae Paul yn dweud yn dydy, popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael, pethau'n elw fi nawr yn golled si. Gwastraff yw i gyd ers ennill
Grist. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Os oes Beibl gyda chi, trowch, bydd e'n help i chi ddilyn wrth i ni edrych ar yr adran ddarllenon ni. Ac o'n i bron iawn a ffregethu ar y testyn yma wythnos diwetha. Y gweud y gwir, oedd hi'n ddydd gwyl dewi. Ac o'n i yn cael yn hemtio just i gario ymlaen, wnaethon ni rhywbeth gwahanol yn y diwedd, ond o'n i yn cael yn hemtio i droi at Marc pennod 7. Achos fi'n credu yn yr adran yma, ein bod ni'n gweld un o'r problemau mawr sydd yn gwynebu ein gwlad ni, a falle un o'r problemau mawr sydd yn ein gwynebu ni yma y bore yma. Mae'r adran, fel ni wedi gweld, yn ffocysu ar wrthdaro, y conflict rhwng yr arglwydd Iesu Grist a'r arweinwyr crefyddol yma, yr Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. A mae'r grŵp yma, y Phariseiaid, maen nhw'n ddiddorol iawn. Achos ar un lefel,
oedd y bobl yma'n debyg iawn i Iesu Grist. Bydde y Phariseiad a Iesu wedi cytuno ar lot o bethau. Bydden nhw wedi credu lot fawr o'r un pethau. Chymod, oedd y Phariseiad, ond nhw'n gwybod i Hen Testament nhw, ond nhw'n gwybod i cefndir nhw, ond nhw'n gwybod gair Duw, back to front. Ac eto, pan chi'n darllen yr Efengylau, pan chi'n darllen am fywyd Iesu, dyma'r bobl mae Iesu'n clasio gyda nhw fwyaf. Dyma'r bobl mae Iesu yn siarad mwyaf llym a mwyaf heriol gyda nhw. Ac yn y testun yma bore yma, ni'n gweld falle un o'r prif resymau pam bod hynny'n digwydd. Ni'n gweld un o'r peryglon mawr oedd yn gwynebu'r Phariseiad, a fi'n credu perygl mawr sy'n gwynebu lot o bobl Cymru, a perygl mawr sy'n falle'n gwynebu ni hefyd os ni'n onest o bore yma, sef ragryth. Hypocrisy. Nawr, mae'n destun eitha hir, eitha cymleth, ni ddim yn gallu gweld popeth ynddo fe, ond be fi wedi trial wneud yw rannu hi mewn i 2 pennawd, 3 phwynt. Ni'n mynd i ddechrau trwy feddwl am natur ragryth, hynny yw be ma'n golygu. Yna meddwl am problem ragryth, pam fod hypocrisy yn broblem. Ac yna, beth yw'r ateb i rhagryth. Felly i ddechrau yn gyntaf, natur rhagryth. Beth yw rhagryth? Be ni'n golygu wrth siarad am hypocrisy? Ac wrth gwrs, mae rhagryth gallu cymryd pob math o ffurfiau gwahanol. Byddwn ni'n trwy'r dydd yn rhoi esiamplau gwahanol, ond mae'r gair yn wreiddiol yn gysylltiedig efo byd actio, byd y llwyfan, byd drama. Mae'n gysylltiedig efo'r syniad o wisgo masg. Falle bod chi wedi bod i ryw sioe yn y theatr rhywbryd, ac mae neu falle mwy o'r actorion yn rhoi masg ymlaen. Pam? Wel, mwyn edrych yn wahanol, yn dyfa. Maen nhw'n trio portreadu eu hunan, yn rhoi rhyw ymddangosiad ohonyn nhw eu hunan. Hynny yw, nid nhw yw'r masg. Mae yna rhywun arall, rhywun gwahanol o dan neu tu cefn i'r masg, ond mae'r masg yna i bawb i weld. Ac ar ei lefel mwyaf syml, dyna yw rhagryth, yn dyfa. Ymddangos yn un peth, neu portreadu eich hunan fel rhywbeth arbennig, ond mae'r gwir tu fewn yn wahanol. Y rhagryth yw ymddwyn mewn un ffordd yn allanol, ond dan y wyneb mae yna rhywbeth gwahanol iawn. Rhagryth yw trial cyfleu rhywbeth amdano chi eich hun, falle hyd yn oed mwyn twyllo pobl eraill, yn aml iawn pwy ni rili'n twyllo ni'n hunan. Nawr, fel wedes i, yn ymarferol mae pobl gallu ragrythio mewn pob math o ffyrdd gwahanol o ddydd i ddydd. Ond be ni'n delio gyda wrth gwrs fan hyn yn benodol yw rhagryth ysbrydol. Rhagryth crefyddol. Y rhagryth yna o trial ymddangos neu portreadu eich hunan yn allanol fel petai chi yn gyfiawn. Hynny yw yn dda, yn berffaith, yn ddibechod, yn dderbyniol ger bron Duw, yn barchus. Ond be sydd dan o wyneb? Be sydd yn y galon, yr cwestiwn yn dyfa? Mae Iesu'n crynhoi'r peth i ni yn dydy, y syniad yma gyda dyfyniad o'r proffwyd Eseia. Mae'n dweud yn adnodau 6 a 7, da proffwydodd Eseia amdano chwi ragrythwyr, fel mae'n ysgrifenedig. Mae'r bobl hyn yn fy anrhydeddu a'i gwefusau.
ond mae ei calon ymhell oddi wrthyf. Dyna natur ragrydd. A ni'n gweld efo'n hyn yn dyn ni'n gweld esiampl amlwg ohono fe wrth i'r Phariseiaid yma, yr ysgrifenyddion, yr arbenigwyr yn y gyfraith, maen nhw'n dod a maen nhw'n pwyntio bai yn dyn nhw. Maen nhw'n gweld fod rai o ddisgyblion Iesu yn bwytau bwyd efo dwylo sydd ddim wedi cael ei golchi, a maen nhw'n pwyntio'r peth allan. Adnod 5, pam nad yw dy ddisgyblion di yn dilyn traddodiad yr hynafiaid, ond yn bwytau bwyd a dwylo halogedig. Oedd y Phariseiaid yn gwneud pob ymdrech posib i gadw cyfraith Duw. A sy'n byd yn bod gyda hynny ynddo fe ei hun. Ond nhw'n trio cadw'r gyfraith lawr i'r manylun lleia. Y broblem yw dros amser bod nhw wedyn wedi ychwanegu at y gyfraith. Ond nhw wedi ychwanegu'r traddodiadau dynol, traddodiadau yr hynafiaid, the traditions of the elders, ac yr holl reolau ychwanegol yma nawr, ond nhw'n dweud chi'n gorfod dilyn. Ac os chi ddim yn dilyn nhw, chi ddim yn ddigon da. Ac wrth gwrs dros amser, ond nhw wedi cyrraedd y pwynt yma lle o'n nhw'n meddwl fod nhw'n well nag o'n nhw mewn gwirionedd. Ac yn beirniadu pobl eraill o ddim yn dilyn yr un traddodiadau. A chymod be, mae hynny'n gallu bod mor rwydd i wneud, yn dydy? Ni'n creatures of habit, ni'n bobl sydd yn eitha hoffi traddodiadau. Ac eto, sdim byd yn bod ar draddodiadau. Meddwl am yr esiampl yma fan hyn. Ydy e'n beth gwael i olchi dwylo cyn bwyta? Wel, fi'n gobeithio bydd pob un ohonoch chi'n gweud, wel na. Ni'n dysgu'n plant hynny o oedran ifanc iawn. Reit, mae'n amser bwyd, cer i olchi dy ddwylo. Dwi ddim yn beth drwg, dwi ddim yn beth gwael. Na, mae'n beth positif, yn beth da. Ond y broblem fan hyn yw bod y traddodiad wedi dod yn bopeth. Ac yn fwy na hynny, ond nhw wedi mynd i dwyllo hunan. Hynny yw pam bod nhw'n neud yr peth yma, pam bod nhw'n golchi? Wel, achos o'n nhw'n meddwl wrth wneud hynny bod nhw yn gallu glanhau eu hunain o unrhyw beth oedd yn mynd i'w gwneud nhw'n frwnt. A felly, y peth cyntaf mae Iesu'n trio gwneud fan hyn, gyda'r Phariseiaid yma, yw dangos iddyn nhw'n natur ei ragrydd. Mae'n trio dangos, yn trio cael nhw i weld, hold on am funud, chi di colli'ch ffordd chi fan hyn. Chi di colli golwg ar y ffaith fod yna bethau gallu bod yn wir ar y tu allan, ond heb fod y reality mewnol yn cyd-fynd gyda hynny. A mae'n rhoi esiampl iddyn nhw yn adnodau 9 i 12. Gadewch chi ddarllen hwnna eto. Mae'n dweud meddai wrthyn, rai da ydych chi, mae hwnna'n wych. Chi'n dda, gallech chi gyfeithio nhw, rai pert. Rai pert i chi. Am wrthod gorchymyn Duw mwyn cadarnhau eich traddodiad eich hunan. Oherwydd dwedodd Moses, hynny dwedodd Duw yn y gyfraith, anrydedda dy dad a pham, a bydded farw'n gelain y sawl a felltithia ei dad neu fam. Ond rydych chwi yn dweud, os dywed rhywun wrth ei dad neu fam, corban yw beth bynnag gallasit ei dderbyn yn gymorth gen i fi, ni adewch iddo mwyach wneud dim i'w dad neu i'w fam. Rydych yn dirymu gair Duw trwy'r traddodiad a drosglwyddir gennych, ac rydych yn gwneud llawer o bethau cyffelib i hynny. Nawr, beth sy'n mynd mlaen yn hyn? Wel, mae Iesu'n gweud, grandwch, jyst meddyliwch am hyn nawr. Mae rhoi enghraifft i chi. Chi'n gwybod y gyfraith. Chi'n gwybod bod Moses di wneud yn hollol glir pwysigrwydd anrydeddu eich rhieni.
A rhan o anrhydeddu'ch rhieni chi yw bod chi fod i ofalu amdano nhw. Pan maen nhw'n mynd yn hen, pan maen nhw'n mynd yn anghennus, chi fod i ddarparu. Dyna mae Duw eisiau i chi wneud. Ond oedd y Pharisee wedi ffindo ffordd o gwmpas hynny. A di gwneud hynny mewn ffordd oedd falle'n allanol yn edrych yn hynod o dduwiol, yn hynod o ysbrydol. A'r gair o'n nhw'n defnyddio oedd corban. A corban yn golygu rhywbeth sydd wedi ei gysegru, roi yn arbennig i Dduw. Nawr, beth sy'n digwydd yn hynny? Mae bach o anghytuno, okay? Na roi rai esiamplau posib o beth oedd yn mynd mlaen. Okay? So, mae rai yn meddwl mae rhywbeth fel hyn o fe. Bydde rhywun yn gweld i'r rhieni nhw mewn angen, right? Ond yn hytrach na helpu nhw, bydden nhw'n addo pethau i'r deml yn lle. Addo roi arian nhw i'r deml, pam? Wel, just mwyn edrych yn dduwiol. O, drychwch arno fi'n rhoi fy holl arian i'r deml, ond fi'n esgeiluso fy rhieni. Falle mae just hynny o fe. Mae rai meddwl, na, falle bod yna rhywbeth fwy twyllodrus eto mewn mlaen. Falle bod chi pobl fel y Phariseiad yma, oedd yn dweud, wel, corban yw'r arian yma, mae wedi neilltuo i'r deml, ond oedd hynny ddim yn golygu bod nhw actually'n rhoi e'r deml, ond nhw'n gallu cadw'r arian a defnyddio fe, a pan fydden nhw'n marw, bydde yr arian yna'n mynd i'r deml yn ei ewyllus nhw. Okay? So oedd e'n ffordd mewn ffordd, rhyw fath o tax dodge, os chi eisiau rhoi fel yma, massage o'r books, fel bod nhw'n gweud, bydd y deml yn cael hwn un dydd, fi'n mynd i ddefnyddio fe yn y cyfamser nes bod fi'n marw, a felly, sori mam a dad, sa'n gallu helpu chi. Okay? So, na opsiwn arall. Oedd un esboniwr, o'n i'n ffindo hwn yn, falle'n esboniad fwy persuasive, oedd un awgrymu bod yna esiample lle oedd pobl yn defnyddio'r gair yma corban bron fel rhyw fath o felltith. A felly, os ydych chi'n cwmpo mas dy rhywun, byddwch chi'n gweud, corban yw fy llaw i ti. Right? So, fi ddim mynd i ysgwyd y law di. Mae'r llaw yma jyst i cael ei dorri ffwrdd oddi wrth o ti. Right? A felly, yr awgrym yw bod yna esiample falle lle os oedd rhywun yn cwmpo mas o fo'i rieni nhw yn grac gyda mam a dad, bydden nhw'n dweud, corban yw fy holl arian i unrhyw beth byddwn ni'n gallu rhoi i helpu ti mae'n cael ei roi i'r deml. A wedyn oedd y Pharisee yma'n dweud, wel, ti wedi gweud corban nawr. Ti wedi gweud corban. A felly ti methu mynd nôl ar hynny. Na hyd yn oed os ti yn edifarhau ac eisiau newid y feddwl a helpu mam a dad, ti ddim yn cael nawr. Na ni ddim yn gwybod yn union beth oedd yn mynd mlaen fan hyn. Ond y pwynt yw hyn. Oedd y Phariseiad, o'n nhw'n pwyso ar y traddodiadau a di colli golwg ar yr ysbryd, ar air Duw. Chod, nid bod y pethau nhw'n gwneud yn anghywir ynddo fe hun, mae golchi dwylo yn dda. Mae rhoi arian i'r deml ac i waith Duw yn beth da, a gweud y gwir, mae'n rhywbeth ni fod i'w wneud. Ond oedd y Phariseiad yma wedi rhoi cymaint o bwyslais ar fel petai trial dilyn yr manylion lleiaf o'r traddodiadau bach yma, ond nhw actually di colli golwg ar y ffaith bod nhw'n bechaduriaid. Bod nhw eu hunan yn anifuddhau i gyfraith Dduw. A mae Iesu'n gweud, mae yna lot o enghreifftiau eraill gallen ni roi hefyd. A fi'n siŵr, gallen ni feddwl am enghreifftiau yn ein bywyd ni. Yn sicr ni'n gweld enghreifftiau o hyn ar waith yn ein gwlad ni, nag ni. Mae Duw wedi bendithio'n gwlad ni, mae wedi bod mor goredig wrth ein gwlad ni, ac eto dros y ganrif ddiwetha yma, ni wedi cyrraedd pwynt yn dyn ni lle mae pobl yn cadw'r traddodiadau, yn cadw'r allanolion, yn gwisgo mewn ffordd arbennig, yn ymddwyn mewn ffordd arbennig, yn siarad mewn ffordd arbennig, yn mynd i'r capel pan mae angen ac yn gwneud pob math o bethau da. Maen nhw bethau da, caredig, hael.
Ond wrth wneud hynny, di colli golwg ar sefyllfau calon nhw. Dyna'r natur ragrydd. Nawr falle bod chi'n meddwl eich chi'n, well, okay, ond so what? Who cares, really? Os yw rhywun yn twyllo pobl eraill a hyd yn oed yn twyllo hunan, pan bod hynny'n broblem? O fan hyn, ni'n dod at broblem ragrydd. Beth yw'r broblem? Pam bod e'n broblem? Wel, fi'n meddwl bod e'n broblem ar sawl lefel, a'r broblem sylfaenol yw hyn. Bod ni'n gallu twyllo eraill, ac bod ni ar adeg hyd yn oed gallu twyllo'n hunan, i ni ddim beth yn gallu twyllo yr arglwydd. I ni yn gallu cymharu'n hunan a pwyntio bys at eraill. I ni yn gallu meddwl, fi di gwneud hyn, fi di gwneud y llall, fi ddim wedi gwneud hyn, fi ddim wedi gwneud y llall, a felly fi yn iawn, fi yn dda, fi yn dderbyniol ger bron Duw. Ond na, mae Duw yn gweld y gwir. Mae'r sawl man gallwn ni droi atyn nhw yn cyfeirio at y syniad yma. Mae'n ymddangos yn gyson yn y proffwydi. Mae Iesu'n dyfynnu o Eseia. Gallwn ni droi at lyfr Amos. Gallwn ni droi at y proffwyd Hosea. Lle mae Duw yn gweud wrth y bobl, chi'n fy addoli i gyda'ch dwylo. Chi'n mynd trwy'r motions, chi'n cadw yr aberthau, chi'n dilyn yr reolau amrywiol yma. Ond yn eich calon, chi'n bell oddi wrtho fi. Dyna oedd yn wir am y Pharisëiad. Mae Iesu'n gosod y peth allan yn gryf yn dydy. Os chi'n mynd trwyddo fe eto, chi'n gweld, mae'n dweud wrthyn nhw bod nhw yn anwybyddu cyfraith Duw. Bod nhw'n gwrthod gair Duw. Bod nhw'n dirymu gorchymyn Duw. Ond nhw'n ymddwyn fel petai nhw'n berffaith, ond y gwir yw bod nhw'n bechaduried a cyflog pechod yw marwolaeth. Ac o'n nhw'n twyllo'i hunan. Ac wrth gwrs, gallwn ni ddweud fod hynny wedyn yn arwain at broblemau pellach. Achos wrth iddyn nhw mynd yn fwy ac yn fwy sicr ohonyn nhw eu hunan. Ond nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy hunan gyfiawn yn dod nhw. Ac o'n nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy caled ac yn fwy beirniadol am eraill yn pwyntio bys o hyd ac o hyd ac yn arwain pobl eraill lawr yr un trywydd. O'r y darlun oedd yn dod i'r meddwl, eich chi ddychmygu grŵp o bobl ac maen nhw yn stranded, maen nhw wedi ffindio hunan yn stuck yng nghanol nunlle. Lle bod rhyw bws di crasio neu awyren di dod lawr beth bynnag, maen nhw yng nghanol nunlle, ond mae map gyda nhw. Great, help. Y broblem yw, dyn nhw ddim cweit yn siŵr sy'n i ddarllen y map, dyn nhw ddim cweit yn siŵr lle ma nhw chwaith. Ond yna mae un person hyderus yn dweud, o'n i arfer bod yn y scout, so by'n ni'n okay. A maen nhw'n cymryd reolaeth o'r sefyllfa, maen nhw'n dweud, na i ddarllen y map. Dilynwch fi, dewch gyda fi, a ffwrdd â nhw. Ac wrth iddyn nhw deithio a trial ffeindio eu ffordd, mae falle bod rai o'r bobl eraill yn codi am heion. Falle bod un neu ddau yn dweud, wel, fi eisiau mynd y ffordd yma, fi'n mynd i fynd y ffordd yna. Mae'r person yn dweud, na, fi sy'n efo'r map, fi sy'n gwybod y ffordd, dilynwch fi. Ac trafferth yw, maen nhw'n mynd i'r cyfeiriad wrong. Maen nhw'n twyllo'i hunan, a maen nhw'n arwain eraill ar gyfeilion, a fydd y bwynt yn dod lle mae pawb yn sylweddoli, wel na, ni ar goll. A mae'r Beibl yn glir, a mae'r arglwydd Iesu yn glir yn dydi wrth siarad gyda'r rhain. Mae'n y ddydd pan fydd popeth cuddiedig yn dod i'r amlwg. Mae'n y ddydd pan fydd y masg yn cael ei dynnu i ffwrdd, a bydd y reality yn cael ei weld. Oedd e'n wir am y Pharisëiad, bydd yn y ddydd yn dod pan fydden nhw yn sefyll ger bron
y brawdle i gael i barnu, a bydden nhw'n sylweddoli yn y diwrnod yna. Mor fer o'n nhw wedi syrthio o safon Duw. Bydde'n dod yn amlwg i bobl ein gwlad ni, bod just parchusrwydd ddim yn ddigon. A bydde'n dod yn amlwg i ni. Falle rai ohono ni yma hefyd. Mae Iesu'n dweud yn y dydd olaf yna, bydd yna bobl yn dod lan at y fe, yn dweud arglwydd, oni fi om yn gwneud hyn. Na wnaethon ni'n gwneud hyn dy fwyn di. A bydd Iesu'n dweud wrth nhw, ewch o ddi ymaith, fi erioed i'ch nabod chi. Dyna problem ragrydd. Gallu twyllo eraill, hyd yn oed gallu twyllo'n hunan. Ni methu twyllo Duw, a mae yna ddiwrnod yn dod pan bydd hynny'n dod i'r amlwg. Felly, os yw ni'n ragrythwyr, a ni gyd yn ragrythio mewn gwahanol ffyrdd, ac os yw hynny yn gymaint o broblem, beth yw'r ateb? Wel, nôl at ateb rhagryth. Yr ateb amlwg yn dyfewi sylweddoli, mae nid yr allanol yw'r peth pwysicaf efe. Ond y mewnol, beth sydd tu fewn sydd yn cyfri. Adnod 15. Mae Iesu'n galw'r dyrfa ato. Nid oes dim sy'n mynd i mewn i rywun o'r tu allan iddo'n gallu ei halogi, ond y pethau sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n halogi. Mae Iesu fel petai'n dweud, gwrandwch, nid yr allanol sy'n bwysig, ond y mewnol. A dyna oedd pwrpas y gyfraith. Dyna oedd pwrpas yr hyn oedd Duw wedi roi trwy Moses. Oedd Duw eisiau'r bobl i weld ei hangen, gweld ei pechod, gweld ei methiant. A dod ato fe, ei geisio fe am achubiaeth, ei geisio fe mewn ffydd. Mae Iesu'n dweud yn dydy. Yn dweud wrth i ddisgyblion ei hun, adnod 18, ydych chwythau hefyd yr un mor ddiddeall? Oni welwch na all dim sy'n mynd mewn i rywun o'r tu allan ei halogi, oherwydd nid yw mynd i'w galon ond i'w gylla. Ac yna mae'n mynd allan i'r geidi. A felly cyhoeddodd ef yr holl fwydydd yn lan. Mae Iesu'n dweud rhywbeth mor fawr fan hyn, mae Marc eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n sylweddoli arno fe. Hynny, oedd Duw wedi roi'r cyfreithiau mewn yr Hen Testament, beth i fwyta, beth i beidio bwyta, beth i wisgo, beth i beidio gwisgo, sut i ymddwyn a sut i beidio ymddwyn. A oedd y pethau yn bwysig mwyn i ni sylweddoli fod Duw yn sanctaidd a bod ni ddim, a bod yn bwysig i fod yn wahanol os i ni yn bobl iddo fe. Ond mae Iesu'n gweud, mae'r cyfnod yna, mae'r wers yna drosodd nawr. A be chi angen sylweddoli nawr yw fod y pethau yna ddim yn gallu'n hachub ni. Dyw peidio golchi'ch dwylo chi ddim yn ei wneud chi'n ffrwnt tu fewn. Mae unrhyw beth ni'n bwyta, dyw ddim yn mynd i'r galon, mae unrhyw beth ni'n bwyta, mynd i'n bol ni, a wedyn mae'n mynd lawr y tŷ bach. Na, beth sy'n bwysig meddwl Iesu yw beth sy'n dod allan ohono ni. Nawr, beth sy'n dod allan ohono ni? Beth oedd yn dod allan o galonau'r Phariseiaid? Beth sy'n dod allan o galon pob un ohono ni? Wel, mae Iesu'n rhoi rai esiamplau i ni yn dydy. Adnod 21. O'r tu mewn o galon dynion y daw allan feddyliau drwg, peteinio, lladrata, llofruddio, godinebu, trachwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, ynfydrwydd. Hynny yw, mae'n overflowing yn dydy, hynna'r pwynt. Hynny yw, dim amser da ni edrych ar y restr yn fanol, ac yma beth, dim angen. Achos chi'n adnabod y math o beth yma Iesu'n sôn am yn hyn. Meddyliau brwnt.
i wneud a ffordd i ni'n defnyddio'n cyrff ni, a'r ffordd i ni'n trin eraill. Mae'n sôn am ddwyn a lladd a chasau a siarad yn gas mae'n sôn am y pethau yma. A chi'n gwybod, fi'n gwybod, bod y pethau yma'n dod allan ohono ni. A nid jyst y pethau yma gallwch chi a fi ychwanegu at y restr. Mae'n calonau ni, meddwl Iesu. Fi'n meddwl bod y restr yna yn fwriadol yn dydi. Mae'n teimlo fel petai o jyst yn gorlifo, achos mae'n calonau ni fel ffynon. Ond ffynon brwnt. Ffynon lle mae'r hyn sy'n dod allan ohono fe yn halogedig, yn frwnt. A chymod y pwynt yw, os yw beth sy'n dod allan o'n calonau ni'n frwnt, sdim os faint i fi'n golchi fy nwylo, dwi'n ddim yn ei newid fy nghalon ni. A felly, a fi ragrydd yn gorfod bod yw i fod yn onest. Bod ni ein hunan yn tynnu'r masg i ffwrdd. Bod ni yn gweld ein sefyllfa, gweld siwr un ni go iawn, yn cydnabod ein hangen ac yn edifarhau. Mae Iesu'n dweud hynny yn dydyn, yr peth cyntaf ni'n clywed ganddo fe yn Efengyl Marc, edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Chymod, os ych chi yn meddwl am y restr yma o bethau a chi'n gweud, wel, fi ddim wedi gwneud hynny, fi ddim wedi gwneud yr union beth yma. Wel, falle ddim, ond chi wedi gwneud pethau tebyg. Ac un os chi ddim wedi gwneud nhw, chi wedi meddwl nhw. Chymod, os chi'n gwadu hynny, fi'n treol gweud hwn yn gwadu hynny, chi dim ond yn twyllo'ch hunan. Mae'n calonau ni yn frwnt. Adnod 23, o'r tu mewn, mae'r holl ddrygau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. Ond y newyddion da'r bore mewn, ni'n credu mewn Duw sydd yn gallu'n glanhau ni. Nath ni ganu am hyn wythnos diwetha, do, calon lan. Calon lan mae Duw yn rhoi i ni. Mae'r arglwydd yn gallu'n glanhau ni, neu jyst ar y tu allan, ond ar y tu fewn. Chymod, yr arglwydd Iesu Grist yw'r unig berson sydd erioed wedi byw ei bywyd nhw heb wisgo masg. Yna pam oedd e'n clasio cymaint efo'r Phariseiaid yma. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r unig berson lle oedd beth o'ch chi'n gweld ar y tu allan mewn cytgord, mewn harmoni llwyr gyda beth oedd yn mynd mlaen tu fewn. Nath erioed gwneud y pethau yma sydd yn y restr mae'n rhoi. Oedd neb yn gallu cyhuddo Iesu Grist neu pwyntio bys ato fe. Mae'n dweud, cofio pan nes di hyn, cofio pan ddwedes di hynny. Na! Ond ddim bod e wedi llwyddo i guddio'r pethau yna yn well na pawb arall. Na, dyna sut oedd e. Dyna sut oedd ei galon e. Ac ar y groes, mae'r arglwydd Iesu'n cael ei ladd. Ar y groes, mae'r arglwydd Iesu'n cael ei drin fel un halogedig, fel un brwnt, fel un dan felldydd. A chi'n cofio, mae'r arglwydd Iesu, mae'n gweidi, mae fywyd yn llifo allan ohono fe, a mae'n ddarlun hyfryd yn does lle mae'n cael ei drywanu, mae'n y weiwffon. I sicrhau bod e wir yn farw, mae'n y weiwffon yn cael ei wthio lan o dan i asennau trwy ysgyfaint i fewn i'w galon. A beth sy'n llifo allan? Dŵr a gwaed. Mwyn ein golchi ni. Dyna pam mae Iesu wedi dod. Yr un sy'n gwbl ddim yn ragrithiwr mwyn dangos ein hangen, dangos y broblem,
a roi'r ateb i ni. A beth sy'n wych yw hyn. Os yw e'n delio gyda'r galon, yna fydd y newid, bydd y beth eraill yn llifo allan yn naturiol ohono ni. Gathon ni'n atgoffa'n gynnau darlun yna o ffrwyth yn tyfu ar goeden. A salm gyntaf yna'n yn weddi i fod fel, ni eisiau bod fel pren planedig, pren wedi plannu ac yn tynnu ar y bywyd mae e'n roi ac yna'n dwy'n ffrwyth. Oedd y Pharisee ddim di deall hynny. Ond nhw ddim di deall fod calon lan yn bwysicach na dwylo glân. Ond nhw'n meddwl allai sorto fy hunan allan from the outside in. Lot o bobl eraill yn meddwl hynny hefyd. Falle bod chi wedi bod yn meddwl hynny. Dyma'r ffordd i fod yn iawn gyda Duw yw gwneud fy hunan yn lan ar y tu allan fel petai. Delio gyda'r tu allan. Na, rhagryth yw hynny. Hunan gyfiawnder yw hynny. Mae'r arglwydd eisiau newid ein calon ni. Rhoi calon newydd yno ni. Ie, i ni fyw bywydau da. Ie, i ni garu Duw ac eraill. Ie, i ni garu ein gelynion ac i roi popeth ei fwy ni. Ond dim ond wrth iddo fe weithio yn ein calon ni gyntaf. Diolch iddo. Amen. Gan i weddio. Arglwydd ni'n dod at y ti. Ie'n bobl sydd yn rhagrythio mewn gymaint o ffyrdd gwahanol arglwydd ni'n gallu edrych lawr ar eraill a gallu trial cyfiawnhau yn hunan. Arglwydd ni'n gallu ymddwyn a meddwl yn bod ni yn ddigon da ar y tu allan, ond ni'n gwybod beth sy'n mynd mlaen dan y wyneb. O, diolch felly am yr arglwydd Iesu. Diolch am ei fywyd perffaith e. Diolch am ei aberth ddigonol e drosto ni. Ni'n gofyn arglwydd felly unwaith eto arno ti i weithio yn ein calonau ni. Arglwydd i wneud y tu fewn a'r tu allan yno ni yr un fath. Os gweli di fod yn dda. Ni eisiau bod yn bobl da, yn bobl cyfiawn, yn bobl sydd yn caru. Ond arglwydd, ni eisiau bod hynny'n llifo allan o galon sydd wedi i faddau, wedi i lanhau gen i ti. O arglwydd, helpa ni nawr, helpa ni i ystyried ac i fyfyrio a ymateb i be ni wedi glywed. A bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Rwyf 177 yn y llyfr yma. 177. Craig yr oesoedd cuddia fi. Fy mwyn yr holltwy di. Boed i'r un y dŵr a'r gwaed gynt o thyslus frew a gaid. Fy nglanhau o farwol rym ac ei ogrwydd. Pechod llym. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Oi,
Sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.